Eh? Ah! Ah! Hayibo. Hello Bubel. Isimanga santoni. Ah, umtsheka madoda umazane man. Yo. Siyabuya. Wakhwetwa ndla. Yo. Dimlo. Popi. Fast Bubel. Hey, Bubel. Bawujwa. Hey Bubel. Kwenzeka ntoni ufumene umsebenzi egoli? Sebenza ukubona ngingasebenza mina. Inzima mina sona sibomvana. Congratulations. You have won 5 million. Imali engaka? Yeah. Hayi usisi pop sisizityebi. Bawujwarha ngangiboleka i500 ndithenge i-tracksuit ithi fika le mali ndibe ndimhle. Sizizityebi. Ndisizityebi. Ndima zaphatha nini apha sona sibomvana. Kaloku wena uzoqeshwa ndim hlala phansi. Uqeshwa ndim. Ndibolele ntoni? I500. Into ezincinci ezo. Into ezincinci ezo. Sekani. You have won 5 million from Sasa promotion. Dimlo. Andizukunika 500, yabo? Awuniki 5,000. 5,000. Deal. Ne? Deal. Indoni bo? Indoni. Onqunga phone ngathi njaza uyazi. Etholana? Okay, bawujwa. Masike sicebisane. Cebisa imali yami. Sasithengela i-BM nendlu yam. Mna andizuphathwa lixhego elibi elifana nawe. You undermines me. Imali yami. Ne? Undermines me. Nasona sibomvana. Ngizokuthenga i-tractor. And if ngathi lizulu ibe ne-Bluetooth ngaphakathi. Yeva? Tractor ndiyemali. 5 million yonke. Ibe ne-Bluetooth kanti liyima egadini. Funa ukhala amapiano. Fisco. Langa. Mapiano. Bawujwarha i-tractor. Yeah. Hayi. Mna ndizakwenza imall ebhalwe sona sibomvana globally. Uyabhanqa wena. Jwarha soba international. Yeah. Sokwaziwa. Mna ndizakwenza imall ebhalwe sona sibomvana globally. International. Hayi ngifuna uba international mna. Mna ufuna uba yi-wealth properly. Kodwa le mali sona sibomvana. Ujwarha ngawuphinde ujongisise le SMS. Oh, isityebe sindim. Sinto ezincinci ezo mntanam. Hayibo. You need to deposit 1,500 for processing fee. I-processing fee ifuna ntoni? Mhlawumbi sona sibomvana mhlawumbi ayo mali yohlamba le. Oh, njengokuhlamba imali. Kaloku imali xa isuka eGoli ifika imdaka apha mhlawumbi. Funeka ihlanjiwe xa uyiwinile iyahlanjwa. Ukuba uyiwinile le 15,000 bekutheni kuze bangayi? Ayo 15,000 yi-5 million le. Le 5 million bekutheni kuze bangayithathi i-1.5?
Pha kuyi ba uyiwinile. Uyacinga. Hayi ndiyabetheka. Nyani, asibamba. Uthayiso sikemu esi. 100% scam. 100% scam. Uza kuphumelela into enye. Uzakuphumelela ntoni ngoku? Uzaphumelela ntoni? Phumelela ukulahlekelwa yi-1.5. Yho. Hayi. Yini sona sibomvana? Yini sendithumela abantu edolophini kwaBhox. Ngathi abantu mabathenga izinto. Mabacinga wegadi. Ndithe kuwe bathenga yonke into. Ndinemali. Ingxaki le. Hayi ke sityebe se-SMS. Uyabona ke? Uyabona ke? Uyabona kwathini? Uyabona? Mna ndabuyisa isixiba kule mna nofuna uthethayo ityebe senyenyenya ntoni. Betha mna. Uye wathini ke kubo? Bendithe kaloku mabebethenga ndizabahlawulela imali kule veki izayo xa seyiphumile le 5 million. Usisityebi. Usisityebi. Njani imali ngeke? Se-SMS once. Hayi. Namhlanje bona namhlanje ndifunde into. Uthetha nam? Ndifunde into. Sona sibomvana ndithetha nawe nto. Ibhiliyone le-SMS. Ndifunde into. Ukuba into iza nge-SMS ayonyani. Ezi messages ayizonyani ezi. Zethuba utwa imali ayizi nge-SMS, iza ngendoda xa isebenza ibile ntsithi. Msebenzi sona sibomvana. Wasenza umsebenzi sobabini. Hayi, mna ndingumntana ndincinci. Hayi. Mna uhamba ndiyofuna umsebenzi mna. Ndizabethwa ngumlungu pha abe ndibilisisisa yonke indawo. Hayi. Ndiyacinga sona sibomvana kakuhle xa sinokwenza i-comedy show. Hey, deal. Eyam i-processing fee izoba yi-0 cent. Ndiyakuva. Ngebhiliyone le-SMS. Nakubetha kodwa nakubetha mna. Nakubetha mna. Hey, deal. Eyam i-processing fee izoba yi-0 cent. Ndiyakuva. Ngebhiliyone le-SMS. Nakubetha kodwa nakubetha mna. Nakubetha mna.